He is now NRM flag bearer 2026 2031. We support him, we love him, Mugume Benon. We love you so much. Mugume Benon oye! Abarikwanga Benoni nimuturabusa. Kandi n'ekindi hatwire hariho enkaayana z'abantu babiri, Kyabwiso na Namugume Benoni. Hati Kyabwiso ategyekire ekisanja kimwe omu bwamweya. Nitusaba Mukama Ruhanga ogwo ow'ahaiguru hati na, na Benoni nawe agaruke ategyekeho ekisanja tubareebe bombiri omwebembezi murungi n'oha. Tutegyereize Mugume Benoni gamba nookora ahabw'ebendera yaitu eyaabaire eyibirwe. N'omwabazyo bagitukwasize omu bwire, n'egyo eshaaha tumutegyereize aho omu kacweka ariyo naagireeta. Nyowe nk'owa ONC omuntu arikutunga ebendera aho niho ndikwetenga munonga kandi ninza kuremeraho kureeba ngu Mugume yaguma n'ebendera ahabw'okuba niwe abantu ndikureeba kukunda kandi niwe bakwesiga kandi niwe bakwikiririzamu ngu niwe akwija kubazahuura. N'ahabw'ekyo ninshaba abantu mwena mwejumbire omu kintu eki, twena turebe ngu twahagira ebendera zoona ezirabiremu kureeba ngu zagumizamu mpaka aha muheru. Natsigara ndi coordinator wa ONC ahabwa Mbarara disiturikiti. Abu turatebeekanisiize emyezi, eizooba rya Kibanza, Okwakwana, tugiire aha businguzi.